jemput. Mo pi mana? Angka jemput, bilang mo pi bukber. Mo pi bukber. Memang e. Oke. Coklat milkshake satu, nasi ayam asam manis satu, sama nasi lengkos komplit. Sakali pa yang kita datang di kantor tuh. Dia bilang, "Nita, anu tadi, ih, ada yang nambah lain." Dia bilang, "Seng ada, nanti beta telepon jua." Hai guys, kita buka puasa di Melana Resto, guys. الحمد لله ما شب الهدى وهبا، وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. يا رب العالمين، يا رحمن، يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. Kita punya pesanan belum ada, guys. Iya, weh, manikang tadi. Masih kosong, guys. Abang ini boleh. Bagaimana? Astagfirullahaladzim. Anak narkis, eh. Kamu pergi jalan-jalan, berdiri. Minta ya pesanan cepat. Ada. Papa bilang, "Tobat, tobat." Dadah, dadah dolo. Terus begini ya? Tos, tos, deng Kaka Igon, tos, deng Kaka Igon. الحمد لله ما شب الهدى وهبا، وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. Onco ada pi sholat, Kaka Egon sholat, Bapa juga sholat, semua sholat. Ade deng Bunda tunggu makanan. Kita makan kasi habis. Dah. Dadah. Dadah, dadah. الحمد لله ما شب الهدى وحبا. وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحين من زاح بدر الغشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. Astagfirullah. الحمد لله ما شب الهدى وحبا، وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. الحمد لله ما شب الهدى وحبا، وما تكلم جذع في الحشا طربا. وحين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. Selamat berbuka. Say hello par Ejas pung vlog dolo. Halo Mama Neng, sarangeo. Sarangeo. Halo Mama Salu. Porsi jumbo. Mangko tuh kayaknya seng cukup. Yang basar itu boleh. Tukar-tukar. Silahkan, Om Kelvin. Tangan jang gemetar bagitu, ah. حين من زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، صل ربي وسلم على خير المرسلين. Salim deng onti, salim onti. Ayo, salim onti.